Le vélo de course est cette allégorie de notre société. Bien qu'instable, on continue de foncer. Toujours plus vite, toujours plus léger. On pense que la croissance peut elle aussi s'envoler. Mais un jour tout retombe. Il pleut des trombes et le souffle est court. Le vent se déchaîne. On perd le contrôle de ses rênes. Plus rien n'avance. Le vélo dégringole la pente et on se répand en médisance. Sacrebleu, ma jante! Avais-je besoin d'un système ultra performant pour franchir tous ces obstacles? Était-ce nécessaire d'investir tant d'argent alors que l'issue fut une débâcle? La tête dans les nuages, les neurones du cycliste voient trouble. Et il se questionne. Où va ce monde où tout est millimétré? Et chaque objet, fruit d'une surexploitation de la Terre, qui pourtant nous voit naître, et qu'on équipe d'explosifs pour assouvir nos besoins corrosifs. Le vélo n'avancera plus. Il est en bas de la falaise. Le cycliste la mauvaise, démembré par les heurts sur la roche nue, son jouet n'est plus qu'un vestige du passé. Pourtant, il s'obstine. Il passe les ravines et rejoint son vélo défiguré. Il s'écrie « Toi, tu vas remarcher! J'ai déjà perdu trop de temps et cette course, je veux la gagner !» C'est vrai, pourquoi changer de système? Celui-là n'est pas si mauvais. On pourrait soigner l'œdème et continuer notre quête inassouvie des sommets. La tête dans les nuages, les neurones du cycliste s'activent et il poursuit son questionnement. Pourquoi se fixe-t-on toujours de nouveaux objectifs alors que rien ne saurait dompter les esprits rétifs qui sommeillent en nous, dont les tumultes se taisent derrière les écrous? Mais le cycliste ne lâche rien. Il rapièce son vélo et dit « Il y a eu des bas, mais il y aura des hauts » et remonte d'où il vient. Il reprend la route, assis sur son trophée de guerre. Il fait le fier. Mais, hélas, alors qu'il se boute, au large sur l'océan brumeux, son vélo belliqueux refuse le péril. Tu te prends pour le nombril du monde et ne penses qu'à tes intérêts. J'abdique et te laisse errer, en quête de ton île. Toi qui croyais pouvoir arraisonner la nature, te voilà nu, sans armure, loin de ta vie de l'ego. Livré à toi-même, tu comprendras que l'unique protubérance, l'unique croissance, est celle de ton ego. La tête dans les nuages, le cycliste a repris ses esprits. Et il se demande si tout compte fait, il n'a pas trop sacrifié. Ne valait-il pas mieux vivre plus lentement, mais apprendre, plutôt que de tout mettre à sang, d'exploiter et de vendre? L'homme est désemparé. Il baisse les cornes, la face morne. Il est arrivé au sommet, mais la victoire n'a pas la saveur qu'il espérait. Il est désormais au-dessus des nuages. Et aucun aéropage ne l'acclame. Il crie au drame. L'homme est supérieur à la nature. J'en suis la preuve vivante. J'ai fait fi de ma compagne récalcitrante et escaladé la montagne à fière allure. Il attend et attend encore. Personne ne vient. Rien. Où est le sémaphore qui annonce son arrivée? Où est la foule en liesse, ivre de champions à célébrer? L'homme redescend de la montagne, isolé, oublié, et comprend peu à peu qu'il est l'architecte de son bagne. Coupable de son exubérance, il paie en minutes et en heures le prix de son ardeur. Il avait beaucoup de croyances, mais il a enfin compris que la vie n'est qu'impermanence et qu'il doit changer avec le monde, plutôt que de le combattre avec souffrance. Demain, il promet de repartir à zéro. Il débranchera tout ce qu'il peut, pour se connecter à l'environnement qui l'entoure et commencer à bâtir un monde où les valeurs qui l'animeront seront le partage et la générosité. Il sèmera une croissance féconde, celle des cœurs et des horizons,
plutôt que de l'égoïsme et de l'animosité. Il apprendra à écouter, à patienter et vivra en communauté. Il cultivera son jardin, il aidera ses voisins et en symbiose avec l'univers, il endossera enfin son rôle, celui de messager d'éole. Écrira d'est en ouest. Il faut faire! Car la vie n'est qu'impermanence. Et nous devons changer avec le monde, plutôt que de le combattre avec souffrance.